are the God who was, who is, and is to come. Jesus. And in you I trust. My life is in your hands, Jesus. Jesus. You are the miracle working God. And you are Yahweh. You are Yahweh. Béni soit le grand Dieu d'Israël, le Dieu de l'éternité, par Jésus-Christ notre Seigneur. Pẽgr bee ne Wẽnnaam ning sẽn yaa kãsenga n naan yĩngr la tẽnga Israɛl Wẽnnaam tõnd Zu-soabã Zu-Kirist maasem yĩnga. Notre prière est que son nom soit béni, son nom soit sanctifié, mis à part dans toutes les nations et dans toutes les familles des peuples. Tõnd pʋʋsgo yaa tɩ bãmb yʋʋr yi ne waoogre la yi ne pẽgre soolem dãmba la zags toɛ-toɛ fãa la buud toɛ-toɛ fãa pʋga. Et que vienne le règne de son Fils, le règne millénaire, qui sera un règne de justice, de paix et de joie et de bénédiction pour tous les hommes qui auront la grâce d'y participer. La bɩ bãmb berb la naam rɩɩb wa sẽn yaa yʋʋm tusr naam rɩɩbo naam rɩɩb wakat ninga sɩda pʋ-peelem la tɩrlem sẽn na n zĩndi nebã fãa yĩnga. Nous prions que ce grand Dieu des cieux vous bénisse partout où vous êtes et qu'il vous accorde sa grâce de participer au règne de son Fils. Tõnd kosgo la tõnd pʋʋsgo yaa tɩ Wẽnnaam sõng yãmb ned kam fãa yãmb sẽn be dũniyã kɩreng ning fãa tɩ yãmb tõe n wa na naam rɩɩb kãngã pʋgẽ. Et que ce seul vrai Dieu, que sa bénédiction soit sur toutes les nations et sur toutes les familles des peuples. La bɩ Wẽnnaam ning sẽn n zems zãngã n yaa pãn-kãseng soab b yembra bãmb barka soog yãmb soolem dãmbã fãa pʋse. Amina. Mesdames, Messieurs, chers frères et chères sœurs dans le Seigneur, Pagba la raopa, ba-bi-pʋgse la raopa Zu-soabã pʋgẽ, nous aimerions nous poser une question très importante, une question essentielle dans cette émission de ce jour. Tõnd dat n soka sokr sẽn tar yõodo sokr sẽn yaa kãsenga sẽn be neer hal wʋsg rũnnã zãms kãngã pʋgẽ. Et après avoir posé la question, nous aimerions que vous acceptiez de réfléchir sur ce thème avec nous. La tõnd sã n wa sok sokra d na n kosame tɩ yãmb ned kam fãa kɩlg sokra sõma la tags koe-zu-kãngã yel sõma. La question est de savoir pourquoi devons-nous croire au Dieu d'Israël, en l'Éternel, le Dieu d'Israël. Sokra yaa tɩ bõe yĩnga tɩ tõnd tog n tẽ Israɛl Wẽnnaam soab ning sẽn ka sɛɛbo sẽn yaa Israɛl Wẽnnaamã. Pourquoi devons-nous croire en l'Éternel, le Dieu d'Israël, le Dieu de la Bible? Bõe yĩng tɩ tog n tẽ sẽn ka sɛɛb sẽn yaa Israɛl Wẽnnaam sẽn yaa Wẽnnaam sebrã sẽn wilg tõnd Wẽnnaam ninga wã? Pour répondre à cette question, bien sûr, il nous faut du temps, il nous faut sonder les Saintes Écritures et c'est là que nous allons trouver des réponses adéquates à cette question essentielle. Tɩ tõog n leok sokdã kãnga rẽndame tɩ d vɩɩs Wẽnnaam goamã sõma la d paam weer sõma n tagsa yelle yaa rẽ la tõnd na n paam leokr sẽn zemsde. Donc, mesdames, messieurs, veuillez vous asseoir et maintenant nous allons entrer dans l'étude des Saintes Écritures. Pagba la raopa bɩ rɩk zĩiga tɩ d na n kẽ Wẽnnaam sebrã zãmsg pʋgẽ. Il faut dire que c'est dans les temps bibliques que l'Éternel Dieu a appelé un homme en la personne d'Abraham. D yet tɩ yaa Wẽnnaam sebrã pʋgẽ wakat sẽn looge la Zu-soabã Wẽnnaam bool ned a yembre b sẽn boond t'a Abraham. Et en l'appelant, en s'adressant à lui, il s'est révélé à lui, donc il lui a fait connaître sa nature, sa volonté et les projets qu'il avait pour le patriarche Abraham. La b sẽn wa n vẽneg b meng ne nin-kãng soaba b puka b meng b sẽn wa n boola wa puka b meng ne n wilg bãmb daabo bãmb sẽn yaa soaba la bãmb saag noodo nin-kãng yĩnga Abraham. Et c'est ainsi que Abraham a reçu une grande promesse de la part de l'Éternel Dieu et nous allons étudier donc cette promesse d'Abraham. Yaa woto la Abraham na n paam Zu-soabã Wẽnnaam kãab no sẽn yaa kãsenga rẽ n kɩt d na n kẽng taoor n zãms kãab no-kãense. Alors, nous allons lire Genèse au chapitre 12 à partir du verset 1. D na n karema Sɩngr chapitre 12 verset a yembre. L'Éternel dit à Abraham: Va-t'en de ton pays, l'air leha, va-t'en de ton pays, l'air leha, de ta patrie et de la maison de ton père, dans le pays que je te montrerai. Je ferai de toi une grande nation et je te bénirai. Je rendrai ton nom grand et tu seras une source de bénédiction. Je bénirai ceux qui te béniront et je maudirai ceux qui te maudiront. Et toutes les familles de la terre seront bénies en toi. Zu-soabã yeela Abraham yaa: Yik n bas f tẽngã ne f buuda la f yira n kẽng tẽng ninga mam sẽn na n wilg fooma. Mam na n kɩtame tɩ f lebg buud sẽn yaa kãseng ba, la mam na n ninga f zug barka n kɩt tɩ f yʋʋr yɩ kãsenga, la fo na n waa ne barka. Neb nins sẽn ningd fo zug barka, mam na n ninga bãmb dãmbã zut barka, la neb nins sẽn kãabd fo wẽnga, mam na n kãaba bãmb dãmbã wẽnga, la dũniyã buud fãa na n paama bark fo yĩnga. En examinant ce que le Seigneur, l'Éternel, dit à Abraham, on se rend compte qu'il lui fait plusieurs bénédictions. Tõnd sã n maagd meng n na n ges la d vaɩs goam nins wala kãab noor nin Zu-soabã Wẽnnaam sẽn ka sɛɛb sẽn kãaba Abrahama, tõnd mikdame tɩ b yaa wʋsgo. Premièrement, il lui dit: Je ferai de toi une grande nation. Pipi b yeelame: Mam na n kɩtame tɩ fo lebg buud sẽn yaa wʋsg ba. On comprend donc par là que si Abraham n'avait pas reçu cette bénédiction de l'Éternel Dieu, eh bien, il ne serait jamais devenu, à travers sa postérité, une grande nation. Tõnd yãtame t'a Abraham sãn da ka paam kãab no-kãnga Zu-soabã Wẽnnaam meng sẽn kãabã wa, ra pa tar daar bɩ wakate t'a tõe n yɩ buud koong wʋsg ba ye. On peut donc conclure que devenir une grande nation, atteindre la dimension d'une grande nation parmi les hommes sur cette terre, eh bien, c'est une bénédiction, c'est la bénédiction de l'Éternel qui élève une nation jusqu'à cette dimension, jusqu'à ce niveau-là. Dẽnd d wʋmda võore tɩ yɩl n tõog n yɩ buud sẽn yaa wʋsgo, buud sẽn yaa koongo, n yaa hal wʋsg bũmb ye tɩ buud wʋsg baa. Tẽng sẽn tar pãnga. Tẽng sẽn tar pãnga y bark wʋsgo, yaa Zu-soabã Wẽnnaam barka la a wotone. Pour être un pays fort et puissant, Tɩ yɩ tẽng sẽn tar pãn-kãsenga, eh bien, il faut s'attendre à la bénédiction de l'Éternel Dieu, le Dieu d'Israël. Rẽndame tɩ d paam Zu-soabã Wẽnnaam sẽn yaa sẽn ka sɛɛb Israɛl Wẽnnaamã barka. Donc la puissance d'une nation Tẽng pãnga et de ses habitants la ne nebã fãa et pãnga de ses fils et de ses filles, eh bien, dépendent de la bénédiction que l'Éternel, le Dieu d'Israël, veut bien lui accorder. A kom-pugli la kom-dibli pãngã fãa loee ne bark ning Zu-soabã Wẽnnaam, Israɛl Wẽnnaam sẽn na n kõ wã. De toute manière, aucune nation, aucun pays ne sera puissant et fort à l'insu ou bien sans la bénédiction de l'Éternel Dieu, le Dieu d'Israël. Bɩ d yeel tɩ buud wall tẽng baa ye pa tõe n paam pãnga, pa tar pãnga tɩ sã n pa Zu-soabã Wẽnnaam n kõ noore wala bãmb barka n be a zug ye. Et nous allons comprendre pourquoi dans la suite de cet enseignement. La d na n wa n wʋma võor sõma zãms-kãngã sã n kẽng taoore. Ensuite, Dieu lui dit: Et je te bénirai, je rendrai ton nom grand. Donc la grandeur de son nom, la renommée parmi les nations. Dẽn tɩ Zu-soabã Wẽnnaam kẽng taoor yeele: Mam na n ninga fo barka la fo na n paama yʋʋr sẽn yaa kãsenga buudã buutã toɛɛ sʋka. Voilà, pour qu'un pays, une nation ait une renommée, une grande renommée, une influence sur les autres nations, eh bien, il faut que cette nation soit bénie de l'Éternel Dieu. Rẽnd tɩ buud wall soolem wala tẽng yʋʋr yi n yaa kãseng buudã taabã fãa sʋka, rẽndame tɩ Zu-soabã Wẽnnaam barka bɩ a zugu. La grandeur d'une nation, d'un pays, est un don de l'Éternel Dieu. Tẽng kãsenga wala bedremã wala pãngã loee ne Zu-soabã Wẽnnaam barka. Ensuite, le Seigneur lui dit: Et tu seras une source de bénédiction. Tɩ Zu-soabã Wẽnnaam kẽng taoor yeele: Fo na n yɩ bark ko-sore. Voilà, une source de bénédiction pour les autres, justement. Rat n yet tɩ bark ko-sor nebã taabã yĩnga. Non seulement Abraham est béni, mais il devient aussi le moyen par lequel d'autres nations, d'autres familles et d'autres peuples sur la terre reçoivent la bénédiction de l'Éternel Dieu. Pipi yaa tɩ a Abraham paama Zu-soabã Wẽnnaam barka la a leb n yaa barka ko-sor buudã taaba nebã taaba yĩnga. Dieu continue en lui disant, je bénirai ceux qui te béniront et je maudirai ceux qui te maudiront. Tɩ Zu-soabã Wẽnnaam kẽng taoor n yeele mam na n ninga neb nins sẽn ningd fo zuga zut barka la b rãmb nins sẽn kãabd fo wẽngã mam na n kãab-b la wẽnga. Dans toute nation et dans tout pays, il y a des forces contraires, il y a des forces spirituelles mauvaises et qui luttent contre le bonheur, la bénédiction de chaque nation. Soolem wala tẽng buud fãa pʋgẽ pãens n be n kɩɩsd tẽngã rãmba wala m yetɩ nen-buiidã sẽn be a pʋgẽ wã yidgri la b vɩ-bãana. Il y a des forces qui veulent contrecarrer les bénédictions d'une nation ou d'un pays. Pãens n be n dat n kɩɩs wala sãam bark ninga b sẽn kõ tẽn-kãngã wala soolem kãnga. Mais si cette nation et ce pays est béni par l'Éternel Dieu, alors toute malédiction, toute incantation et toutes les forces négatives qui s'agitent contre ce pays ne peuvent rien. La Zu-soabã Wẽnnaam sã n zoe ning soolem kãng bark wall tẽn-kãng barka kãab wẽns buud fãa la bũmb nins fãa b sẽn tõe n maan sɩɩ pʋgẽ yaa pãens buud fãa n dat n sãam barka kõn tõog ye. Alors l'Éternel Dieu, il transforme toutes les malédictions, toutes les incantations contre cette nation. L'Éternel Dieu transforme cela en bénédiction. Sẽn ka saab sẽn yaa Wẽnnaamã tekda kãab wẽnsa la goam buud to-toɛ fãa sẽn gomd n na n sãam tẽn-kãng barka tɩ lebg bark b rãmbã yĩnga. Et ensuite, le Seigneur lui dit, et toutes les familles de la terre seront bénies en toi. C'est-à-dire, toutes les familles de la terre seront bénies par ta postérité. Dẽn tɩ Zu-soabã Wẽnnaam kẽng taoor n yeele la dũniyã buud fãa na n paama bark fo yĩnga rat tɩ fo yagensa maasem yĩnga buudã fãa na n paama barka. Voilà, une nation qui est bénie, une nation qui est grande, une nation qui est puissante, une nation qui est protégée contre tous les sortilèges, toutes les incantations, toutes les malédictions, et une nation qui est une bénédiction pour toutes les autres nations du monde. Dẽn tẽng ning fãa la soolem ning fãa sẽn tar Zu-soabã Wẽnnaam barka bãmb dãmba kãab wẽnse wala m yetɩ no-toos rãmb sẽn na n gom goam buud to-to fãa dat n sãam barka kõn tol n tõog la b na n kell n paa barka pʋga. Ainsi donc, lorsque Abraham a reçu cette grande bénédiction de la part du Seigneur, dans la suite des temps, la postérité d'Abraham, les enfants d'Abraham sont devenus, en leur temps, des sources de bénédiction pour divers royaumes, pour divers empires tout au long de l'histoire. Ade a Abraham sẽn paam barka maasem yĩnga rẽ loogr poore a yagensa sẽn wa n wa wa bãmb me maasem yĩnga soolem toɛ-toɛ la buud toɛ-toɛyã me paama bark bãmb maasem yĩnga. Le premier que l'on verra, c'est Joseph. Pipi tõnd sẽn na n yã yaa a Joseph. Alors, il se retrouve comme un jeune esclave dans le pays qu'on appelle Misraïm, c'est-à-dire l'Égypte. A Joseph wa n tɩ be tẽnga n yaa yamba rat tɩ tɩ tẽng ning b sẽn boond tɩ Misraim sẽn dat tɩ Égypte soolem. Voilà, l'Égypte ou bien enfermement, Misraïm enfermement. Rat tɩ tɩ wa b sẽn pag neda. Voilà, on va lire cette histoire dans Genèse chapitre 41. D na n karema bõn-kãngã sɩngr chapitre 41. Cela nous permettra de voir comment le descendant d'Abraham en la personne de Joseph, suite à la bénédiction que Dieu a prononcée sur Abraham, comment ce descendant d'Abraham, Joseph, est devenu une source de bénédiction pour l'Égypte, malgré la multitude des dieux de l'Égypte. Ya be la tõnd na n yã tɩ Zu-soabã Wẽnnaam sẽn ninga Abraham barka loogr zugẽ a yagenga a Joseph pʋgẽ wã bark kãng na n kell zĩndame tɩ baa ne a sẽn wa n tɩ be zĩig ning tɩ yaa sãando tɩ Wẽnnaands la Wẽnnaam dãmb be beene wã bark kãng kell n paa ne a Joseph. Genèse 41, à partir du verset 1, au bout de 2 ans, Pharaon eut un songe. Voici, il se tenait près du fleuve. Et voici sept vaches, belles à voir et grasses de chair, montèrent hors du fleuve et se mirent à paître dans la prairie. Sept autres vaches, laides à voir et maigres de chair, montèrent derrière elles hors du fleuve et se tinrent à leur côté sur le bord du fleuve. Les vaches laides à voir et maigres de chair mangeaient les sept vaches belles à voir et grasses de chair. Et Pharaon s'éveilla. Il se rendormit et il y eut un second songe. Voici sept épis gras et beaux montèrent sur une même tige. Et sept épis maigres et brûlés par le vent d'Orient poussèrent après eux. Les épis maigres engloutirent les sept épis gras. Et plein. Et Pharaon s'éveilla. Voilà le songe. Sɩngr 41 yeelame la yʋʋma yiib sẽn looge, Faraõ zãmsa zãmsdo la gese yẽ yalsa Nil koelga noore, la yẽ yãa nag-sadsã yopoe sẽn yit koelgã pʋgẽ la b yaa neere n nobe, la bãmb wãbda yamdo. La nag-wagã yopoe sẽn ka neer me n yi koelgã pʋgẽ, bãmb wa n yalsa koomã noor n yegl pipi niiga. La nag-wagã sẽn ka neerã wãba nag-nobdsa sẽn be neerã. La Faraõ nekame, la yẽ le gũsame n le zãms zãmsdã yiib soaba tɩ kankãra ye n wom ka-zutã yopoe sẽn bɩ sõama n yaa neere, la ka-zutã yopoe yaa n sob tʋʋlg sẽn wẽ tɩ faag n yi n pʋgl bãmba. La ka-zu-faadã rɩ ka-zu-sõma a yopoe wã sẽn bɩ wã. Dẽ Faraõ nekame. Alors, le matin, verset 8, le matin, Pharaon eut l'esprit agité et il fit appeler tous les magiciens et tous les sages de l'Égypte. Il leur raconta ses songes, mais personne en Égypte, personne ne put les expliquer à Pharaon. Verset 9: la yibeoogo a yii tagsg wʋsgo ne yẽnda tɩ yẽ kɩt tɩ bool Egypte bagba fãa tɩ b wa. A Faraõ togsa bãmba a zãmsda, la ned baa a yɩ ka be be sẽn tõe n bilga võor n kõ a Faraõ ye. Voilà le grand Pharaon qui dirigeait la première puissance spirituelle, économique, politique de l'époque. Ada Faraõ nin-kãsen-kãnga sẽn da so Egypte soolmã sẽn yaa sɩɩg pʋgẽ n da tar pãnga, sẽn yaa lag wɛɛng n tar pãnga arzegse. Cet homme qui était considéré par ses concitoyens, par les pharaons, les membres de son peuple comme étant un fils de Dieu, Nin-kãngã sẽn da yaa nin-kãseng n tar ziir n tar waoog la a tar naam neb nins sẽn da vɩ yẽ zamaana. Voilà que au cours d'une nuit, il fait un songe et ce songe est une grande difficulté de compréhension pour lui. Il n'y comprend rien. Ada sẽn wa n paam zãmsd ne yʋʋngo, yʋʋn-kãng zãmsda a pa tol n wʋma võor baa fɩ. Voilà, donc il est face à un problème, à une situation, et il va faire appel à tous les magiciens et à tous les sages de son royaume. Et l'Écriture dit que personne en Égypte n'a pu répondre à l'angoisse de Pharaon. Nin-kãseng-kãngã wa n tara zu-loe kãsenga bal zãmsda ka wʋma võore t'a boola soolmã fãa bagba la bãngdba la sẽn tar b bãngr buto-tã tɩ b wa, la fãa maka zãmsda bilgr n konge. Dieu, l'Éternel Dieu, il a caché le sens de ce songe qu'il a donné à Pharaon. Il l'a caché à tous les magiciens et à toutes les idoles de l'Égypte. Et personne ne pouvait en comprendre le sens. Zu-soabã Wẽnnaam sẽn yaa kãseng n tar pãng la bãngr tɩ seka, bãmb solga zãmsda võore ne Egypte soolem bagba la tẽn-kuga la bãngdbã fãa gilli tɩ b pa tol n wʋma võore. On comprend donc que l'Éternel Dieu, le Dieu d'Israël, est celui qui a la clé de l'histoire. Tõnd wʋmda võor ka sõama tɩ yaa zu-soabã Wẽnnaam bala b yentã bãmb n tar bãngrã la yamã fãa kʋlem-bila. C'est lui qui révèle les choses cachées que les nations, les puissants, les magiciens, les sages, les devins ne peuvent comprendre, ne peuvent expliquer. Yaa bãmb b ye n tar noor n tõe n solg bũmb buud fãa ne bãngd buud toor-toore tẽn-kug rãmba bãmb yetɩ bagba la yetɩ rʋbs fãa gilli tɩ ned baa yɩ pa tõe n wʋma võor sãn ka bãmb b yentãag bala. À l'époque, en Égypte, hein, il y avait toutes sortes de sorciers, toutes sortes de devins, d'astrologues, de magiciens de haut rang, toutes sortes d'idoles qui gouvernaient le cœur et la pensée des Égyptiens de l'époque, mais aucune de ces forces-là, aucun de ces dieux n'a pu révéler le secret de l'Éternel Dieu qui avait été confié à Pharaon. Wakat kãnga Egypte soolmã pʋgẽ bãngd buud toor-toor da beeme, bagb ra beeme, tẽn-ku-koodb ra beeme, haya la ãds buud bãngr fãa rag n beeme, la baa yera pa tar karen-bilã tɩ tõog n sok bũmb ning Zu-soabã Wẽnnaam sẽn n luda n wʋma võore sã n ka Israɛl Wẽnnaamã bala. Donc on comprend la limite des idoles. Et de toute la puissance spirituelle de l'Égypte de l'époque. Toute leur insuffisance à répondre aux problèmes fondamentaux, à répondre aux énigmes de la vie et de l'existence. Rẽnd tõnd yãta kaane rʋbsa la tẽn-kuga la sɩɩs buud toay-toay fãa b tɛka la b pãngã tɛka b sẽn pa tõe n wa ne yɛla tɩɩm b yet tɩ Égypte soolem zu-loeesã tɩɩm baa bilf ye. Pas qu'elles n'existent pas, ces forces et ces idoles, mais elles sont limitées. Pa ra tɩ tɩ pãn-kãens la wẽn-naands kãens ra pa be la b ra pa tar pãngã ra tara tɛka. Voilà. Maintenant, lorsque nous avançons au chapitre 41, toujours au verset 15, Pharaon dit à Joseph, donc un descendant d'Abraham va intervenir dans la scène. Pharaon dit à Joseph: «J'ai eu un songe, personne ne peut l'expliquer. Et j'ai appris que tu expliques un songe après l'avoir entendu.» Et Joseph répondit à Pharaon en disant: «Ce n'est pas moi, c'est Dieu qui donnera une réponse favorable à Pharaon.» Pharaon dit alors à Joseph, donc Pharaon va maintenant raconter son songe à Joseph. Mais retenez la réponse de Joseph. Joseph dit: «Ce n'est pas moi qui explique les songes, mais c'est le Dieu de mes pères, le Dieu en qui je crois. C'est lui, l'Éternel, qui va donner une réponse à Pharaon. C'est lui qui va expliquer l'énigme à Pharaon.» Tõnd sã n ges chapitre kãng pʋgã 41 vers 15 wã, a Abraham yagenga n na n puk beenem yeta a Joseph na n yeelame a Joseph la tõnd na yẽnba a yeela vers 15 wã la Faraõ yeela a Joseph yaa mam zãmsa zãmsdo la ned ka be sẽn tõe n bilga võore la mam wʋma fo kibare tɩ fo tõe n wʋma zãmsd võore n bilgi. La Joseph leoka Faraõ yaa a ka be ne maam ye yaa Wẽnnaam n na n leok Faraõ ne laafɩ bɩ gãd gom-bi ninga Joseph sẽn bilg ka wa yeelame ka ne maam yaa Wẽnnaam n na n leoka Faraõ ne laafɩ. Et pour ceux qui connaissent la suite de cette histoire, eh bien, ils savent que Joseph a expliqué le songe à Pharaon. Pharaon était tellement impressionné, tellement étonné qu'un jeune homme de 17 ans, à peu près, bon, il avait plus de 17 ans, mais il avait autour de 30 ans, qu'un jeune homme de 30 ans soit pénétré d'un esprit aussi sage, d'un esprit divin, au point d'expliquer les énigmes et les choses difficiles qu'aucun Égyptien, qu'aucun sage de l'Égypte, qu'aucun magicien de l'Égypte ne peut expliquer. B rãmb nins sẽn mi kibara sõma wã yãmb miime tɩ sã n kẽng taoore a Joseph na n tõog n bilga zãmsda võore la Faraõ sũurã na n yɩ noog na n yɩ lingr kãseng ne yẽnda tɩ bãng tɩ bi-bɩɩg sẽn zems yʋʋm pistã n tõog n wʋm bõmb yetɩ n tõog n bãng bõn-solgds ninsi neb a taaba bãmb yetɩ Égypte wẽnnaam dãmba la bãngd buud toor-toor ãds bãngd sẽn da pa tare tɩ yẽ tõog n bilg võorã fãa tɩ yɩ zemse. Le deuxième descendant d'Abraham, qui fut aussi une source de bénédiction pour les nations, en particulier, c'est Daniel. Il fut une grande bénédiction pour le roi Nebuchadnezzar et son empire. A Abraham yagengã to yɛsa sẽn n yɩ bark kosor buudã taab bãmb yeta zamaana nebã yĩnga yaa Daniel a zamaanẽ wã a yɩ bark sor ya Nabukadnezar la nebã fãa yĩnga. Nebuchadnezzar, comme le pharaon en son temps, lui aussi, grand empereur et souverain, dictateur comme pas possible, qui avait droit de vie et de mort sur tous ses citoyens, concitoyens, eh bien, lui aussi, et il a fait un songe. Nabukadnezar me sẽn yaa rĩm kãseng n tar noorã zamaana wẽnd wa a Faraõ me sẽn da yaa to-to wa yẽ me wa n be zu-loe kãseng pʋgẽ bala a paama zãmsdo. Il a eu un songe et personne dans tout le royaume de Babylone, ni les sages, ni les magiciens, ni les satrapes, personne n'a pu comprendre le songe du roi. Et c'est encore une fois un descendant de celui qui a reçu la bénédiction, Abraham, la bénédiction de l'Éternel Dieu. C'est un descendant d'Abraham qui va expliquer l'énigme et qui va être la solution pour ce grand roi et son grand empire. A Nabukadnezar zamaan wã a paama zãmsdo tɩ baa m yetɩ bãngdba la ãds buud bãngdba la tɩt rãmba baa ye ra pa tare pa tõog n bilg zãmsdã võore le yaa Abraham soab ninga sẽn paama Wẽnnaam barka soab ning Wẽnnaam sẽn ninga zug barka. Yagenga n na n wa tõog n bilg zãmsdã võore tɩ yɩ vẽenega. Alors, Daniel, il a engagé ses compagnons. Il y avait plusieurs jeunes qui étaient allés en captivité à Babylone avec lui, de la tribu de Juda, c'était les meilleurs. Et donc Daniel va engager ses camarades à prier et à supplier le Dieu des cieux pour qu'il révèle, eh bien, l'énigme de Nebuchadnezzar. A Daniel na n boola a zo-rãmba tãabã tɩ b na n taab n pʋʋs Wẽnnaam. Bala d mim tɩ kom-bɩs wʋsg n da tũ n kẽng Babilɔn yembrã, la yaa bãmba n yãk yam n na n pʋʋs tɩ Zu-soabã Wẽnnaam tõe n vẽnegba bõn-soalgdr la yel-soalgdr ninga a Nabukadnezar sẽn yã zãmsdã pʋgẽ. Et Nebuchadnezzar était tellement déçu et fâché de ses magiciens, de ses satrapes, de ses sorciers et tout cela, de ses devins, qu'il a menacé de tuer tous les magiciens, tous les devins et tous les astrologues, tous les sages de Babylone. A Nabukadnezar sũurã ra sãamame, la a sũurã leb n pʋr n da yika ne a tẽn-kukuudba wala bãngdba wala tɩta rãmba la a bagba fãa t'a zab meng n yetã na n kʋʋb fãa b sã n pa tõog n bilg zãmsdã võore. Alors, le royaume de Babylone à l'époque était symbolisé par l'or. Babilɔn soolmã b ra mamsda la ne sãnem. Pour dire que Nebuchadnezzar était un roi absolu, un roi tout-puissant, n dat yeta Nebukadnezar da yaa rĩm kãseng sẽn pa tar mak n et taaga qui dominait le monde entier de l'époque. Sẽn da so dũniyã soolem fãa wakat kãnga. Mais on voit dans la suite de l'histoire que cet homme, il va être profondément déçu, eh bien, de l'inefficacité, hein, des idoles, hein, des sorciers, hein, des magiciens et de tous ces pratiquants. Donc il va être tellement déçu de ces hommes et de ces femmes. Il va être déçu de tous les dieux qu'il adore, lui et son peuple. Et finalement, il décide de mettre à mort tous les sages et les magiciens de Babylone. La tõnd na n mikame tɩ rĩm kãseng kãnga na n wa n kẽ sũ-sãoong kãseng pʋga la sũ-yikr pʋga. Bala m yet tɩ a tɩta rãmba, wẽn-naanse rãmb nins fãa, m yet tɩ Babilɔn soolmã sẽn da waoogda, b fãa pa tall yella la Nabukadnezar zu-loɛɛgã tɩɩm b pa tõog n bilg zãmsdã võore, t'a wa yeele t'a na n kʋa b fãa zãng kɛpɩ b sẽn pa tõog n bilg zãmsdã võorã yĩnga. Donc il se rend compte que les dieux de son peuple ne sont pas suffisants pour lui expliquer les grandes énigmes de l'histoire. Rat n wilg tɩ bãmb Wẽnnaam dãmbã bãmb sẽn teega pãngrã pa sek tɩ tõe n vaɩs n bãng Wẽnnaam yel-solgsã ye. Bien que ces divinités, ces magiciens sont là avec leur influence, eh bien, ils sont totalement limités et il y a des domaines dans lesquels ils sont totalement incapables d'être efficaces et donc, eh bien, il faut recourir au grand Dieu des cieux, le Dieu d'Israël. Ade baa ne bagba la tẽn-kuga rãmba la tɩta rãmb fãa sẽn da be Babilɔn soolmã, b pãngã wa n kongame. Bala zĩig n be tɩ bãmb pa tar tõogo, b pa tõe n tol n paam vẽenem, b pa mi yel-kãens a bala sã n pa Israɛl Wẽnnaamã. Bala rẽ n kɩt yaa tɩ la tɩ b wẽnemde n ges Israɛl Wẽnnaamã. Donc l'expérience de ce grand roi Nebuchadnezzar nous montre que les magiciens, la magie, la sorcellerie et toutes ces pratiques, l'idolâtrie et tout ça, c'est bon, mais ce n'est pas suffisant. Ade rĩm kãseng kãnga Nebukadnezar sẽn yã yel ninga bɩ zu-loɛɛ ninga sẽn vɩɩmda wilgda tõnd tɩ rʋbsa, wẽn-naansa la tɩɩmã pa yet tɩ pa tar pãng, la pãngã tara tɛka. Il faut beaucoup plus si on veut être dans la vérité. Dẽndame tɩ tõnd paam bũmb sẽn yɩɩr ne tõnd sã n dat n pa sɩd pʋga. Voilà. Alors, le secret fut révélé à Daniel dans une vision pendant la nuit. Et Daniel bénit le Dieu des cieux. A Daniel yãa bõn-makr kãng vẽnegra zãmsd pʋgẽ, la Daniel pẽga saas n Wẽnnaamã. Donc, le Dieu des cieux est celui qui va donner la révélation à son serviteur Daniel, qui est un descendant de cet homme Abraham à qui Dieu a fait la promesse d'être béni et de devenir une source de bénédiction pour les nations de la terre. Yaa saas n Wẽnnaam na n vẽnega Daniel zãmsda võore, ra tɩ t'a Daniel sẽn yaa soab ninga. N yaa Abraham, ned ning Wẽnnaam sẽn kãaba kãab noog n ninga zug bark tɩ dũniyã soolem fãa na n paama barka maasem yĩnga n na n bilg zãmsdã võor. Et on voit bien que Abraham est vraiment béni. Et on le voit à travers ses enfants. On a vu Joseph tout à l'heure. Nous sommes sur Daniel. Et on comprend que la bénédiction consiste à être capable de recevoir la pensée de Dieu, la pensée profonde de Dieu pour le déroulement de l'histoire des hommes. Tõnd yãtame t'a Abraham sɩd paama zu-soabã Wẽnnaam barka bala d goma a yagengã Josɛf yelle, mosã d gomda Daniyɛl yelle n dat n wilg tɩ Wẽnnaam barka yaa tɩ ninsaala sẽn tar bark-kãngã na tõoge n vẽneg wala puk Wẽnnaam yel-solgd saa zamaanã yĩnga. Cette bénédiction consiste en ce que là où les uns s'arrêtent parce qu'ils n'ont plus de révélation, parce que leur magie, leur pratique et leurs idoles ne leur donnent pas de solution, la bénédiction consiste à ce que celui qui a le conseil du Dieu d'Israël, eh bien, lui, il voit tout avec la pensée de l'Éternité, la pensée du Seigneur. Barka yaa tɩ soab ning sẽn tar barka sẽn be zĩig ninga wakat ninga neb a taabã sẽn wat n tab tɛka tɩta bagra wala wẽnnaansã pʋʋsgo la pãensa sẽn wat n kalẽ n yals n yɩ pa tõe n maan bũmba bɩ soab ning sẽn tar Wẽnnaam vẽnegre Wẽnnaam pãnga puki n wilg Wẽnnaam belem. Daniel 2.20, Daniel prit la parole et dit: «Béni soit le nom de l'Éternel Dieu d'éternité en éternité. À lui appartiennent la sagesse et la force. C'est lui qui change les temps et les circonstances, qui renverse et qui établit les rois, qui donne la sagesse aux sages et la science à ceux qui ont de l'intelligence. Il révèle ce qui est profond et caché. Il connaît ce qui est dans les ténèbres et la lumière demeure avec lui. Dieu de mes pères, je te glorifie et je te loue de ce que tu m'as donné la sagesse et la force et de ce que tu m'as fait connaître ce que nous t'avons demandé, de ce que tu nous as révélé le secret du roi.» Daniyɛl 2:20 a yeelame bɩ Wẽnnaam yʋʋr paam pẽgr wakat fãa bala yaa bãmb n so yam ne pãnga wakat fãa yaa bãmb n so bãmb lubda rĩm-dãmba la yaa bãmb n kõt ma la yaa bãmb n kõt naam bãmb n kõt yam dãmbã yam la b kõta neb nins sẽn tar bãngrã bãngrã n paase yaa bãmb n vẽnegd neb nins yaa bãmb n vẽnegd neb ne sãmbd zulumsi bãmb mi sẽn be lik pʋgẽ la vẽenem bee ne bãmba Wẽnnaam yãmb yaa m yaab rãmbã Wẽnnaam mam pʋʋsda barka n pẽgd yãmba bala yaa yãmb n kõ maam yam ne pãnga n vẽneg maam ne bũmb ninga tõnd sẽn kos yãmba la y vẽneg tõnd ne bũmb ninga rĩmã sẽn dat n bãnga. Daniel, ayant la connaissance du seul vrai Dieu, le Dieu suprême, eh bien, dans sa prière, dans le culte qu'il rend au Seigneur, il va révéler la grandeur de ce Dieu et il va révéler que c'est ce Dieu-là, c'est de lui que viennent la sagesse, l'intelligence, la révélation, la connaissance, et il les dispense aux hommes qu'il a choisis. A Daniyɛl sẽn yaa soab ning sẽn mi Wẽnnaam ninga sẽn ka tara toon tar pãng wakat fãa wã sẽn wa n na n pẽg Wẽnnaamã yaa bela a na n puk n wilgi tɩ yaa zu-soabã Wẽnnaam b yentã n kõt yam yẽesem bãngre la yaa bãmb n so vẽnegd buud fãa la b pukd sãmbdsa bũmb nins fãa sẽn lut ninsaalbã ka neem. Mesdames, Messieurs, si on n'a pas l'esprit de Daniel, si nous n'avons pas l'esprit de Daniel et que nous n'avons pas la connaissance que Daniel avait du seul vrai Dieu qui est le Dieu d'Israël, eh bien, nous allons faire comment? Dans notre ignorance, nous risquons de nous tourner vers d'autres sources et finalement, on va se retrouver incapable, comme les magiciens de Babylone, d'expliquer le songe qui avait été donné à Nebuchadnezzar. Ba-bi-pʋgse la ba-bi-raopa tõnd sã n pa tara Daniyɛl sɩɩga rat yetɩ bãngr ninga Daniyɛl sẽn da tar ne Israɛl Wẽnnaam sẽn yaa Wẽnnaam ning sẽn yaa b yentã n tar pãnga tõnd me na n wa n konga pãnga wa tɩta rãmb bɩ bagba rãmba a Babilɔn soolmẽ wã. Sẽn da pa tõog n bilg zãmsdã võore, bũmb yeta Josɛf zãmaan wã me sẽn da ka tõog n bilg zãmsdã võore, tõnd me na n wa n taa tɛka n pa le tõe n maan baa fɩ. Mais Daniel connaît celui qui est Dieu d'éternité en éternité et à qui appartiennent la sagesse, la hokma et la force, le hoz. A Daniel mi Wẽnnaam ninga sẽn tar pãnga, a bãngrã yaa kãseng ne Wẽnnaam kãngã rat n yet tɩ Wẽnnaam ning sẽn tar yam la sẽn kõt yam, sẽn tar pãnga, pãng sẽn ka tar mak n taaga. Daniel connaît le Dieu et qui gouverne et qui change les temps et les circonstances. A Les moadim. Daniel mi Wẽnnaam ning sẽn tar noor ne bũmb fãa, so-soolem dãmbã fãa la sẽn tekr yɛla ne wakata. Il sait que c'est l'Éternel Dieu, le Dieu d'Israël, qui gouverne et qui change les temps et les circonstances. Or, tout dépend pour les hommes et les nations, tout dépend pour eux des temps et des circonstances qu'ils traversent. Ade a Daniel mi Wẽnnaam ning sẽn tar pãnga n tekd yɛla ne wakata fãa wã, la tõnd yaool n mim tɩ tõnd ninsaalbã vɩɩmã fãa pʋgẽ, tõnd bãnga la bũmba fãa loɛɛ ne wakata ne yɛla me sẽn yaa to. Le sort des nations, le sort des familles, le sort des peuples et des individus dépend des temps et des circonstances dans lesquels ils se trouvent. Ninsaalba zagsa, buud toɛ-toɛya, soolem dãmba, tẽmsã fãa, beoog vɩɩmã, bõmb yet tɩ beoog neerã fãa loɛɛ ne wakata la yɛla sẽn kẽn to-to wã. Donc, c'est une bénédiction d'être en contact ou d'avoir la connaissance de celui qui domine et qui peut changer les temps et les circonstances en faveur d'un homme, en faveur d'une famille, en faveur d'un peuple, en faveur d'une nation. Rẽnd yaa bark kãsenga tɩ paam tõkre wala tɩ paam loeese, tɩ paam zoodo ne Wẽnnaam kãsenga soab ninga sẽn tar noore sẽn soa soolem dãmbã fãa la b tekr yɛla n tekr wakata tɩ zemsd bãmb daabo tɩ tõe n sõng zaka, buudu, soolem wala tẽnga. Les sages de Babylone, les astrologues de Babylone, les magiciens de Babylone, les devins de Babylone, comme ceux de Pharaon de l'Égypte, eh bien, ne peuvent pas changer les temps et les circonstances dans une nation. Ade Babilon soolem wẽnnaansa, bũmb yet tɩ Wẽnnaam dãmba bɩ bagba la tẽn-ku-kʋʋdba la tɩt rãmba wa Egypte soolem wã me Faraõ wakata, bãmb bãa yera pa tõe n tek wakata la pa tõe n tek yɛla me sẽn kẽn to-to wa. Voilà, si les magiciens et les devins n'ont pas pu le faire dans l'Égypte antique, dans la Babylone antique, eh bien, aujourd'hui, elles sont encore incapables de changer les temps et les circonstances, parce que les temps et les circonstances sont sous l'autorité du seul vrai Dieu souverain, l'Éternel, le Dieu d'Israël. Egypte soolem bagba la tẽn-kuga rãmba la tɩta rãmba la Babilon soolem tẽn-kuga la b Wẽnnaam dãmba la b tɩta rãmb sã n da pa tõog n tek zamaana, pa tõog n tek wakata ne yɛla, wilgdame tɩ rũndã me b pa tar pãng n tõe n tek wakata wala tek yɛla n kẽn to-to wa ye, yaa Wẽnnaam b yentã n tar noor ne n tõe n tek fãa. Israël Wẽnnaamã sẽn ka saabo. Merci. Israɛl Wẽnnaamã sẽn yaa sẽn ka saaba n tar noor ne n tõe n teka. Et Daniel continue de nous révéler le grand Dieu à qui il s'adresse en disant: c'est lui, l'Éternel, le Dieu d'Israël, c'est lui qui renverse et qui établit les rois sur la terre. C'est lui qui donne la sagesse aux sages et la science à ceux qui ont de l'intelligence. Ade t'a Daniel pẽgra la waoorã pʋga na n kẽngã taoor n puk Israɛl Wẽnnaam sẽn yaa soaba. B yeelame yaa bãmb n lubr rĩm dãmba la yaa bãmb n kõt naam, bãmb n kõt yam dãmbã yam la b kõta neb nins sẽn tar bãngrã bãngr n paasdẽ. Il poursuit en disant: c'est lui, c'est ce grand Dieu, le Dieu des cieux, le Dieu des dieux, qui révèle ce qui est profond et caché aux intelligents des hommes. B kẽng taoor n yeele Wẽnnaam kãsenga saas n Wẽnnaam sẽn tar pãnga yaa bãmb n vẽnegd neb ne sãmd zulumsi. C'est lui seul qui connaît ce qui est dans les ténèbres et c'est lui qui a la lumière. La lumière demeure avec lui et il connaît, il comprend toutes choses de toute éternité. Bãmb mi sẽn be lik pʋgẽ la vẽenem bee ne bãmba, bãmb mi bũmb fãa la b tara noor ne bũmb fãa wakat sẽn ka sɛt yĩnga. Alors, Daniel, rempli de la connaissance du seul vrai Dieu, il va se présenter devant le roi Nebuchadnezzar et il va expliquer le songe. Au roi. A Daniel sẽn pid ne Israɛl Wẽnnaam, Wẽnnaam sẽn tar pãngã bãngrã na n puka Nabukadnazar taoore n wilg la a vẽneg zãmsdã võore. Daniel 2, 26. Le roi prit la parole et dit à Daniel, qu'on nommait aussi Belchatsar: «Es-tu capable de me faire connaître le songe que j'ai eu et son explication?» Daniel, verset 27, Daniel répondit en présence du roi et dit: «Ce que le roi demande est un secret que les sages, les astrologues, les magiciens et les devins ne sont pas capables d'expliquer au roi. Mais il y a dans les cieux un Dieu qui révèle les secrets et qui a fait connaître au roi Nebuchadnezzar ce qui va arriver dans la suite des temps. Voici ton songe et les visions que tu as eues sur ta couche.» Daniel 2 pis la yooba beene rĩmã soka Daniel b sẽn boond t'a Belsashara yaa: fo tõe n bilga zãmsd ninga mam sẽn yã wã la f bilga võor n kõ maam bɩ? A Daniel yeela rĩmã yaa: yam dãmb ne tɩɩm dãmba la bagb ne ãds bãngdb ka be n tõe n bilg yãmb sãmg ninga y sẽn dat n bãnga ye, la Wẽnnaam bee yĩngr n pukd sãmdo, la yaa bãmb n wilgd yãmb bũmb nins sẽn na n wa zĩnd yaoolem wakata. Ad zãmsda ne bõn-makr ninga yãmb sẽn gãan ne yã wã. Voilà. Donc, il va expliquer le songe au roi. Rẽnd a na n bilga rĩmã zãmsda. Voilà. Le roi a vu une statue. Rĩmã yã. Et on va lire ça très rapidement dans Daniel chapitre 2, verset 31. Ô roi, tu regardais et tu voyais une grande statue. Et cette statue était immense et d'une splendeur extraordinaire. Elle était debout devant toi et son aspect était terrible. La tête de cette statue était d'or pur, la poitrine et ses bras étaient d'argent, son ventre et ses cuisses étaient d'airain, ses jambes de fer, ses pieds en partie de fer et en partie d'argile. Tu regardais lorsqu'une pierre se détacha sans le secours d'aucune main, frappa les pieds de fer et d'argile de la statue et les mit en pièces. Alors le fer, l'argile, l'airain, l'argent et l'or furent brisés ensemble et devinrent comme la balle qui s'échappe d'une aire en été. Le vent les emporta et nulle trace n'en fut retrouvée. Mais la pierre qui avait frappé la statue devint une grande montagne et remplit toute la terre. Voilà le songe, nous en donnons l'explication devant le roi. Ô roi, toi tu es le roi des rois, car le Dieu des cieux, ouais, le Dieu des cieux t'a donné l'empire, la puissance, la force et la gloire. Il a remis entre tes mains, en quelque lieu qu'ils habitent, les enfants des hommes, les bêtes des champs et les oiseaux du ciel, et il t'a fait dominer sur eux tous. C'est toi qui es la tête d'or. Daniel chapitre 3 vers pistã wã 61 gafare a yeelame n na yãmb yãa bõn-naanda kãseng sẽn yas y taoor bõn-makrã pʋgẽ. A pĩndame la a gesgã kɩtame tɩ rabeem yõk yã. A zugã yaa sãnem la a yãooga ne a nusã yaa wanzuri t'a pʋga ne a sɛɛga yaa zũudo, a gɛya ne a karsã yaa kutu la a nao wã yaa kut ne yaa kut sẽn kalme ne yagdo. La yãmb sẽn da be be n getẽ, kugr n waa toore n wa lʋɩ n zã bõn-naanegã nao wã sẽn maan ne kut la yagda tɩ b wã. La kutã ne yagda la zũuda ne wanzuri wã la sãnemã naaga taab n bed sẽn lebg wa wudg sẽn be zɛɛg pʋgẽ zĩ-likr wakate. La sobg rɩka lame tɩ bũmb baa bilf ka ket n ye. La kugr ninga sẽn wã bõn-naandga lebga tãn-kãseng n pid dũniyã zĩig fãa. Zãmsda yaa woto la masã m na n bilga a võore n kõ yã. N na yãmb yaa rĩm dãmb rĩmã, Wẽnnaam sẽn be yĩngrã kõ yãmb soolem ne pãnga la waoogre. Bãmb dɩka ninsaalbã ne we-rũmsã la bõn-yegd wã fãa sẽn be dũniyã zug n kõ yãmb tɩ y soogba. Yãmb n yaa zug ninga. Sẽn maan ne sãnemã. Alors, certainement, le roi Nebuchadnezzar devait être très surpris, très étonné devant l'explication de Daniel, devant les paroles que Daniel était en train de lui dire. Il était très surpris et il était stupéfait. Vẽeneg vẽenega tõnd miime tɩ rĩmã a Nebukadnezar na n yɩ lingr kãsenga n kõ wã a sẽn mik t'a Daniel tõog n sɩd togsa zãmsdã sẽn yaa to-to la a le kõ a bilgrame. Parce que jusqu'à présent, Nebuchadnezzar ne connaissait pas le Dieu d'Israël, le grand Dieu des cieux, l'Éternel. Il ne le connaissait pas du tout. Bala hal tɩ ta woto a Nebukadnezar ka mi saas Wẽnnaam, Wẽnnaam sẽn tar pãnga, Israɛl Wẽnnaamã nan ye. Donc pour lui, il tient son pouvoir et la puissance de son royaume. Pour lui, il tenait cela, hein, des idoles, et des dieux qu'il adorait, voilà, de la magie de ses magiciens et de la divination de ses devins et de la puissance de ses astrologues. Pour lui, c'est tout cela qui fondait son pouvoir, sa force et sa puissance. Non seulement lui, mais aussi son empire. Rẽnd sã n yaa ne yẽnda la a soolmã fãa ra yaa soolmã bagba tɩta rãmba la ãds bãngdba la m yetɩ tẽn-kug bɩ wẽn-naandsa rãmb sẽn maan to-to wa la bogd bagrã to-to wa la maan tɩɩmã to-to wa n da kõt soolmã pãnga la kõt rĩmã rĩungã pãng me. Et certainement, le roi, il était fier de ça et il se sentait en sécurité avec toutes ces puissances qui l'entouraient. La sɩd-sɩda rĩmã sũurã mita na yɩ noog ne bõn-kãnga bala a ra tẽedame tɩ bõn-kãng seka lame la a sekame n tõe n kogla. Mais à sa grande surprise, Daniel, le prophète, ne lui dit pas que tu tiens ta force des dieux de ton peuple, des idoles de ton peuple. Il dit non, attention, c'est le grand Dieu des cieux, le Dieu des cieux, qui t'a donné à toi, en tant que roi, il t'a donné l'empire et il t'a donné la puissance. Parce qu'il n'y a pas de puissance, bon, il n'y a pas d'empire. Il t'a donné la force et la gloire. Et c'est lui le Dieu des cieux. Non, les magiciens, non les idoles de ton peuple, mais c'est lui qui t'a remis, il a remis entre tes mains, en quelque lieu que ce soit, en quelque lieu qu'ils habitent, les enfants des hommes, les bêtes des champs et les oiseaux du ciel. Et il a fait que toi, tu domines sur eux tous. Eh bien, c'est lui qui est à la base de ton pouvoir, de ta puissance, de ton royaume. La na n yɩ lingri ne yẽnda tɩ wʋm t'a Daniyɛl yeela t'a pãnga la naamã la ziirã ne noor ninga sẽn tara fãa ka yita bag-bogdba la tɩ saoodba la ãds bãngdbã nengẽ yaa Wẽnnaam ning sẽn be saasẽ, Israɛl Wẽnnaamã n kõ a noor n kõ a soolmã n kõ a pãnga t'a soog soolem toay-toay fãa neb sẽn be wa neba la b soog we-rũmsi la saas n bõn-yɛgd fãa. Lorsque Daniel s'était présenté devant le roi Nebuchadnezzar, le roi était assis sur son trône avec majesté, avec puissance, avec gloire et avec beaucoup, beaucoup, beaucoup d'orgueil et de suffisance de soi. Wakat ninga Daniel sẽn wa n ta rĩmã taoora mikame tɩ rĩmã zao a naam geere n pid ne ziiri la a sɩd zao naam ge kãsenga n zemsa meng bɩ m yet tɩ seka menga ne wukum menga a naam goeel zugu. Maintenant, lorsque ce jeune homme, Daniel, arrive devant lui et lui donne la révélation et lui parle de la part du Dieu vivant, le Dieu des cieux, voilà. Wakat ning mosã a bibiga Daniel sẽn waa taoore n vẽnega zãmsda n goma ne Israɛl Wẽnnaam saas Wẽnnaam yella. Lorsqu'il lui a dit, le grand Dieu des cieux, le Dieu d'Israël, il t'a fait connaître au roi ce qui doit arriver après toi. Non seulement qui tu es, comment et par qui tu as le pouvoir, et il t'a fait aussi connaître ce qui va arriver après toi dans la suite de l'histoire. Alors, à partir de ce moment-là, la Bible nous dit, alors le roi Nebuchadnezzar tomba sur sa face et se prosterna devant Daniel. Wẽnnaam sebr yeelame tɩ wakat ninga a Daniel sẽn wilg rĩmã a sẽn yaa soaba tɩ yaa Israɛl Wẽnnaam saas Wẽnnaamã n wilgd bũmb nins sẽn na n wa yẽ loogr zugẽ wã rat tɩ b wilga sẽn yaa soaba la b wilg bũmb nins sẽn na n wa yẽ loogr zugẽ wã b yeelame tɩ wakat kãnga rĩmã lʋyame yĩgim tẽngã a Daniel taoore. Voilà, donc un grand roi tel que celui de Babylone, Nebuchadnezzar. Un roi réellement qui était comme un dieu sur terre devant la grandeur, l'exactitude, la précision de la révélation que ce jeune homme va lui transmettre de la part du Dieu des cieux, eh bien, il va s'humilier profondément et, en se mettant à genoux devant Daniel, il reconnaît la suprématie du Dieu d'Israël, du Dieu de ce jeune homme-là, la suprématie de ce Dieu sur tout autre Dieu, sur toute la terre. Ade rĩm sẽn ya wa a Nabikadnazar sẽn ya rĩm kãsenga dũniyã soolem fãa nebã sẽn zoete la b waoogdẽ sẽn da ya wa Wẽnnaam sẽn be dũni zugu wakat ninga bi-bɩɩga Daniel sẽn vẽneg Wẽnnaam bãngre n puk Wẽnnaam vẽenemã taoora a bãnga Israɛl Wẽnnaamã la saas Wẽnnaamã pãngã sẽn ta to-to la b noorã sẽn ta to-to la a sakame n sika meng n wõgen a Daniel taoore. Verset 47, le roi adressa la parole à Daniel et dit, en vérité, donc voilà la conclusion à laquelle la révélation, la connaissance, l'intelligence à laquelle est parvenu le roi. Le roi adressa la parole à Daniel et dit, en vérité, votre Dieu est le Dieu des dieux et le Seigneur des rois. Et il révèle les secrets puisque tu as pu découvrir ces secrets. Votre Dieu est le Dieu des dieux et le Seigneur des rois. Verset 69 rĩmã yeela Daniel yaa sɩda yãmb Wẽnnaamã yaa Wẽnnaam dãmbã fãa Wẽnnaam la rĩm dãmb soaala bãmb vẽnegda neb nins bãmb vẽnegda neb ne bõn-bãn ninsaalb sẽn ka tõe n bãng b ye. Alors, à la question de savoir pourquoi nous devons croire en l'Éternel, le Dieu d'Israël, nous avons la réponse que nous donne le roi Nebuchadnezzar. C'est parce que l'Éternel, il est le Dieu de tous les dieux et il est le Seigneur de tous les seigneurs. Dieu des dieux, il est le seul véritable Dieu qui tient les clés de l'histoire et qui dévoile ces clés à ceux qui lui font confiance. Ade pagba la raopa soakdg ning sẽn sokd n ges bõe yĩng tɩ tog n tẽ saas Wẽnna Israɛl Wẽnnaamã ada leokra rĩmã Nabikadnazar menga sẽn kõ b yeelame bala yaa bãmb b yentã ya Wẽnnaam dãmbã Wẽnnaam la rĩm dãmbã soaala la yaa bãmb n tar kolem-bila tɩ pake la tɩ vẽneg bũmb nins fãa sẽn solge ninsaalbã sẽn pa tar noor la b sẽn pa tõe n tol n bãnga võora. Alors, il faut dire que nous devrions apprendre de l'histoire. Ade bɩ d yeel bala tɩ tõnd tog n geelga bũmb nins sẽn looga n paam zãmsgã pʋgẽ. L'histoire biblique est une histoire sainte et sacrée. Bɩ bãng tɩ bũmb nins sẽn be Wẽnnaam sebrã kiba nins fãa sẽn be Wẽnnaam sebrã pʋgẽ wã yaa sɩda la b zemsa waoogre. Elle nous a été consignée dans les Saintes Écritures, la Bible, afin de nous donner de l'instruction. Ade Wẽnnaam goamã pʋgã b wilga tõnd tɩ bũmb nins fãa sẽn be Wẽnnaam sebrã pʋgẽ wã yaa sẽn na yɩl n zãms tõnd la kõ tõnd yam la bãngre. Si, depuis l'Égypte antique et la Babylonie antique, la révélation de Dieu a été le moteur qui guide et qui éclaire les rois et les empereurs et les chefs des nations, eh bien, il veut et il peut encore aujourd'hui révéler aux autorités de ce monde, aux rois et à tous ceux qui sont élevés en dignité, il peut et il veut les révéler sa volonté, sa puissance, son amour, sa sagesse et leur offrir sa protection. Ade sã n mikame tɩ Egypte kʋdgã pʋgẽ la Babilon kʋdgã pʋgẽ ra yaa vẽnegra n da sõngd rĩm dãmba la nebã toɛ-toɛ soaalba tɩ b tõe n bãng Wẽnnaam daab la paam vẽenem tõnd mi sɩd hakɩɩka tɩ rũnnã me Wẽnnaam tõe n vẽnega tõnd tẽmsa la soolem dãmbã rĩm dãmba la b taoor dãmba la b rãmb nins fãa Wẽnnaam sẽn zẽka tɩ b tõe n paam vẽenem la paam bãngr bãmb pʋgẽ n paase. Mesdames, Messieurs, que l'Éternel, le Dieu des cieux, le Dieu d'Israël, nous donne des oreilles pour entendre et un cœur pour comprendre la voix du Seigneur en nos temps. Que Dieu vous bénisse dans le précieux nom de celui qui l'a ramené de la mort à la vie, Jésus-Christ, notre Seigneur. Amen. Pagba la raopa ade bɩ saas Wẽnnaam kõ tõnd. Tʋb sẽn tõe n wʋm bãmb goamã la sũur sẽn tõe n wʋm bãmb goamã võore n sak bãmba bɩ Wẽnnaam sẽn tõe fãa barka soog yãmba bãmb Bi-ribla tõnd Zu-soaba Zeezi Krista b sẽn vʋʋg n yiis kũum sʋka maasem yĩnga. Amina. Amina. You are Yahweh. You are Yahweh. Oh. You are Yahweh. You are Yahweh.